pigi hilang karena sa masih sama dia. Sa kira sa deng dia pasti sa akan bahagia. Setan iblis itu cuma tipu-tipu saya. De pikir de su bagus we ko begitu supaya. Ini kode keras buat ko yang suka saya. Mari dekat su, jang ko bikin lama-lama. Kemarin dengan dia sa kira sa bahagia, tapi nyata-nyata Rada cuma baku tipu saja. Masih boleh kah baku bucin dengan ko? Tester dolo ba, siapa tahu bisa toh. Sorry lagi sorry yang kemarin sempat tolak, tapi sekarang sa su siap cinta tajam ujung tombak. Dari NBX sampe nekat ke Japrax, itu salah satu bukti cinta ini paling pas. Mari sudah, sa su lari kosong. Yang kemarin de cuma omong kosong. Sa menyesal kenal sama dia. Manis di awal, nyatanya tra setia. Yo, yo, sa akui waktu itu memang masih ada dia. Sa pu salah kira babi itu dia juga setia. Awal bagus jadi sa pikir de pu hati mulia, tapi di belakang dia baku bawa di tempat kuliah. Oh shit, su jadi 2-0. Ko masih ada kesempatan dapat kaka bong. Tester dulu, sapa tahu, sapa tahu torang dua jodoh. Dan sa pastikan hati ini cuma ada ko. Ko masih ingat saya to yang kemarin ko i tembak? Waktu itu sa tolak karena takut mai itu gertak, tapi sekarang sa su free. Jadi sunglah ko pergi, jangan lama, langsung pegang kuat sa pu jemari. Yang kemarin su jadi mantan jadi aman, jalur su tabuka lebar untuk ko pu jalan. Yang kemarin sa kasih putus karena omong kosong, jadi ko maju sayang, sa su lari kosong. Ko masih ingat saya to, atau ko su lupa yang dulu ko ajak pacaran tapi sa tra terima?